西国分寺、西国分寺、お出口は左側です。武蔵野線はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のため、やむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様は、お近くのつり革、手すりにお使いください。The next station is Nishikokubunji, JC17. The doors on the left side will open. Please change your floor to the Musashino line. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful. 電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。Please watch your step when you leave the train.